Hello guys, welcome to my YouTube channel. Aibi aji moi moi la hero ke gusul kura laga apni ke dikhai dibo. Sabi. Iman aram para sabi. Hala bi nokore. Dusra manu hole to, dusra khan kuta hole to bishi hala kore na gusul bi kuribo nidi eneka ase de. Hoilebi tai to ekdum kotha mani eneka. Ekdum eneka sabi. Manu nishina ase. Sabi. Apni khan bi ghor laga thakile to eneka kuri din nide. Sai sabi. Pani hali dile bi eman chupchap bohi ase. Aro ekta ase. Etu bi apni khan ke dikhabo. Sai thakibi. Poila tai ke kuri dibo. Piche te ekta aro bi chutu la ase. Etu tu theng khata la ase. Ekdum harami ase etu tu. Etu tate tahan ke sun te rakhi dise yate olop sukibo nimite. Etu ase ekta chutu la tu. Etu theng khata la tu ase. Ekdum khechara ase etu. Maiki ase. Ekdum harami ase etu. Ghor te manu ahibole nohoile notun manu ahile tu hoise hala kore na hoise etu para. Ekdum khechara ase. Etu tu olop khechara ase, gusul kuribole olop khechara kore etu tu. To sai sabi guys, apni khan kineka lagise etu video tu bhal lagise koile tu like kuribi, share kuribi aro comment kuribi de. To bye bye.